Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sensi mi skrifi dei mi e yere taki gron tori na wan problema na ini Sranan. Now ya so den de e seti a strukturu taki ala sma kan si fa a sani e waka te wi e taki abra gron tori na ini wi kondre. Koniman kon na wan fu taki abra fa a wroko disi e go, fu poti sani na tapu computer tak' ala sma kan si suma aksi, suma kisi nanga ala den sortu tori disi. Nownow de den de ini a kriboi pisi fu seti a wroko disi. So presidenti Chandrikapersad Santokhi owktu kisi wan luku fu sabi fa sani e go. A wantu yari kba den de e seti owru gebouw ini wi mama foto kon baka leki fa den ben de. Bika den oso disi abi wan prenspari presi na ini wi historia. Now ya so wantu fu den presi disi seti kon kba kisi wan nyun fesi, ala sani. A nen fu a proyekti disi fu seti den sani disi kon baka na PURP 1 en 2, Paramaribo Urban Rehabilitation Program. 22 yuli di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi opo wan expo pe den fu si fa sani de kba, fa sani ben de nanga fa sani mus kon. Wan proyekti e waka now ya so na a ministeria fu Ekonomia Afersi di den e kari Suriname Competitiveness and Sector Diversification Program. Ini nen fu a proyekti disi a ministeria fu Ekonomia Afersi kisi wan moni leni fu grontapu banyi Wereldbank sobun. Nanga a moni disi den bai computer nanga tra wrokosani di de fanowdu fu seti a proyekti di den kari Electronic Single Window System. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.